Seda on mul palju kordi küsitud ja vastus on väga lihtne. Reformierakond on võtnud nendel kampaaniate suuna mitte rääkida asjast. Tegelikkus on aga selline, et meie majandus seisab ja see ei saa meid mitte kellestki rahuldada. Me ei tohi lasta, et kampaania läheb raisku. Me peame tegelikult rääkima sisulistest muutustest, et meie majandus kasvaks kiiremini ja ainult läbi selle kasvab ka inimeste jõukus. Üldkogu oli üks suur glamuuri pidu. Kahetsusväärselt mitte ühtegi ideed sellest ei sündinud ja selle tõttu on minu üleskutse ikkagi endine. Me peame käivitama sisulise debatti vajalikest muutustest, sest majandus kasvaks kiiremini. Me ei saa ainult süüdistada välisnõudluse kukkumist, Soomet, Venema kriisi, mida iganes. Meil on tegelikult väga palju küsimusi, mida on võimalik Eesti valitsusel teha lisaks kavandatud maksumuutustele, et meie majandus hakkaks kasvama. Ja see peaks olema tegelikult kampaania põhiküsimus.